Раз. Қазақтар қайда? Қазақтар қайда? Молодец, батырларым мені. Не ол батыр? Мына микрофон жетпегені қиын болды ғой, қазақтар! Қайда? 1897 жыл Жігер мұнай сервис хандығында болған оқиғалардан үзінді біздің нұсқада. Жігер мұнай сервис хандығы дей ма? Чечіл папты отқан жоқпыз ба? Алло, Жігер хандығы тыңдап тұр. Бұл Бұрғылау хандығынан хабарласып тұрмын, Бұрғылаудан. Бізге тез арада 10 қызды жеткізу керек. Қабылданды. Тез арада жеткіземіз. Дүбіш. Бұл 10 күн 10 түн демалмай шауып Маңғыстаудан келе жатырған Жігер мұнай сервис хандығының хабаршысы. Дүбіш. Өй, қатыр, мұнауың еқтап қалды ба? Өй, тұршайшы! Сен кімсің? Мен ханмын. Уа, хан, датың бар? Датың болса, айт! Қатын болсын айттейм, ә? Неде? Уа, хайым, Бұрғылау хандығынан хабарласып жатыр. Тез арада 10 қызды жеткізсіңдер деп. Мен оны әлдеқайда естіп алғанмын. Сендер ақ кешігіп жүреді екенсіңдер. Уа, хайым, оны қайда естіп қойдыңыз? Каспий жұма, 24 айға iPhone 10 алып алғансың ғой. Е, батырым, жерер, дұғар. Ендеше оператор батырларды ортаға шақыр. Болат, хайым. Әй, күндер, мынау нешеде тұр? 16-та тұр, хайым. 16-сы несі, 24-ке ғой, желкемнен айырып отыр мынауым. Құп, ба. Батырлар, қайдасыңдар шақырып жатыр ғой. Батырлар! Ханием, шақырдыңдар келдік? Шақырдым батырларым. Анау Бұрғылау хандығынан тез арада 10 қызды жеткізіңдер деп жатыр. Дайынсыңдар ма батырлар? Мынауың тағы жасамай қалды ғой батырым. Қоссайшы анауыңды, күнөкпісін бастайшы. Әлі әлі дейсің сосын. Дайынбыз, ханым. Е, қолбасшы, біздің Жігер әскерде қанша әскеріміз бар? Неше үсіңдер? Ханем, біз мыңбыз. Қайда мың? Бізді жүкеуде 247 ағымыз ғой? Бізді еші өкіп бұқа шектер бар жүктер. Жә, батырлар, осаң мен доғарыңдар. Ендеше не алып тұрсыңдар? Аттаныңдар шайқасқа. Құп болар! Құп болар, ханем. Ханем. Ау. Мен бұл шайқасқа бара алмайтын шығармын. Неге бара алмайсың? Ханем, дос баламның тойы еді. Қайдағы дос баламның тойы? Біздің Жігерде бірінші кезекте жұмыс батырлардан қалма. Аттан шайқасқа! Аттан қазап! Құп болар. Осы жұмыс жұмысты күткі тойдың бәрінен алатын болдық қой. Әй, кондер. Түсініпсіңдер кондер дегенде? Жетеп тұрмын. Әй, кондер. Біздің сарайда
не жаңалық болып жатыр? Сендер осы бәрін білесіңдер ғой. Қанем, сарайда сыбыстар көп. Болғандай сыбыстар? Алдындағыдай 90 премиясына 120 аттан бере ма деп жатыр. Не дейді? 120 аттан береді дей ма? Дүрш! Бұл сұрақтың жауабын келесі аптада білетін боларсыз. Хан! Хан! Оу! Сол мен айтасыз? Әні айтып отыр, бұйырса келесі апта көреміз ғой. О, ханием, татың бар? Татыңдан бұрын атың бірінші келді ғой, шырағым. Е, батырым, тыңдап тұрмын. Айт. О, ханием, Шалғайдағы Лондоннан Тимур батырымыз келіп атыр. Кім батыр? Тимур батырымыз келіп атыр. Аха. Рұқсат ет кіруге. Рұқсат, батырым, кірсін. Құп болар. Бұл Тимур батыр, жігер мұнай сервис хандығындағы қол шоқпар жасаудан қош шебері. Ой, микрофон берші анама. Қасыға өлтірдіңдер ғой. Бір емес, екі емес. Оу, ханем. Оу. Бізде жақсы жаңалығымыз бар. Болғандай жақсы жаңалық. Біз жаңа қол шоқпар ойлап таптық. Бұл қол шоқпар ешқандай хандықта жоқ. Біз бұл қол шоқпармен бүткіл хандықты жаулаймыз. Ханем, қараңыз бұл қол шоқпарды. Болғандай қол шоқпар, керемет екен. Мұның аты қандай? Ханем, мұның аты жаңа долыты. Жарайсың, батырым. Ендеше не тұрыс? Жаңа қол шоқпармен барлық конкуренттерін көзін жой. Құп болат, ханем. Әу, Тимур батыр, тоқта. Иә, ханем. Сен банағы жолмен қайттан кетіп баратсың ба? Лондонға кетіп жатқан жоқсың ба? Ой, ой, ханем. Дүдіш! Маңғыстауға кеткен оператор батырларымыз аман есен елге оралды. Музыкасы жүрсінші. Ханем, біз осы жылдың абелін аман-есен бітіріп, бүткіл заказчиктер сізге алғыс рахметін айтып хат жолға жүрді. Тапсыруға рұқсат етіңіз. Рұқсат, батырым. Ой, мынаны көтене дес бердім ғой, батырым. О! Жігерімдай сервис хандығы. Ау десе тұр сені. Осындай қиын қыстау мезгілде. Жоқ, мұнда емес қой, кім сен? Мұны сен демей қалай ойнамен қазір. Бізге уақытылы көмек қолын созғандарыңызға мың алғыс. Барлық батырлар өз жұмыстарын абыроймен атқарды. Әсіресе оборудованияларыңыз жақсы нәтиже көрсетті. Алдағы жылы серіктестігімізді арттыра береміз деген үміттеміз. Сіздерге алға қойған мақсаттарыңызға жетуге, хандықтарыңыз көркейіп өсе беруге тілектеспіз. Игі тілекпен барлық тапсырыс беруші компаниялар. Уа, батырларым, жиналыңдар. Жиналыңдар, батырлар. Ба, батырлар,
осы жылғы барлық тапсырыстарымызды абыроймен атқардық. Сіздерге мың алғыс. Келер жылымызды да дәл осындай көрсеткішпен, бұдан да жоғары көрсеткішпен аяқтауда Алла нәсіп етсін. Ендеше алақандарыңыз жайыңыздар, бата берейін. Қаламын дүйіңіздер. Уа жаратқан құдірет, мал жанымды аманет. Бата бүгін берейін, тілегімді қабыл ет. Авиомыз көп болсын, батерия оборудование жоқ болсын. Табысымыз мол болсын, абыройымыз зор болсын. Денсаулықтың кемелін берсін, еліміздің егенін берсін. Ойым қайғы жоқ болсын, тек жақсылық бақ болсын. Жігеріной сервиске бақ қонсын. Әбәрәки жігер хандығына ала көзбен қараған конкуренттер болса, бұл жалғанда жоқ болсын. Әмин! Құрғаным барасамын, намысым қолдан бермей.